Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom bai phlai tong thou. Tini bo khe chini Isor ni kautma salaima khaphang uaingsouhmo le, takhu keha no kabumo se, nini testimony no sakhnari kha di. Nung brekhe Jisu Khristo no khathoi yachaoh laphi, nung brekhe Jisu Khristo ni lama wo phaiphi, abo ni kautma no sakhouh khnari kha di, are ye keha brouh bai khe ano kabu mi. Are mi tini ni kautma le aini testimony ni kautma no ong nai. Ang brekhe Jisu Khristo no yachaoh la, brekhe ang achai kta ong, abo ni kautma no. Akhe abo ni loge loge no, somoi kom bai khe ye, sasaoh ni testimony bai khe ye, brekhe chung khathoi rao no khupor kaham sa nai, abo ni kautma pho chung salai na. Bo lainai 21 tarik August wo Agartala wo chung evangelism ni tui ye khupor kaham sakhouhma ni tui ye chung seminar ma khe bi ou. Abo seminar khebu, 1 minute witness seminar se. Aro sasaoh ni testimony bai khe ye, chung brekhe khathoi rao no, somoi kom bai khe ye, chung brao no khupor kaham samai nai. Abo ni kautma pho no tini no bo khe salai na. Are mi tini ni kautma le nangthouhmo se, are mi nang no ang kabu ou, yaphang chiyom chudo thouh ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kabu ou. Are chung sima, chung khathoinai rao le joto se chung khupor kaham no sakhouh ni nang ou. Chung joto se. Ang khathoimo, nung khathoimo, abo rao no, bini pho sakhouh ye khnari nang ou. Nung brekhe khathoi yachaoh laphi Jisu Khristo no, ang brekhe Jisu Khristo no khathoi yachaoh laphi, abo rao no chung sakhouh ni nang ou. Tma mi sing khe, Jisu Khristo se chung no saikhouh ye lam se. Tma wo saikhouh la mi sing khe, chung le bini sajba se. Jisu Khristo ni chung le sajba se. Akhe bini khorang se. Tma mi sing khe Bible chung no sa ou, phai chung Bible kautang pore chung hlai gana. Dophinima Korinth bsung sungma ni tangkhol. Are mi chung le Khristo ni baoh ye sajba rao sei, Isor chini deing yo sasa ye tong mi. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ou, Sadhu Pol le sa ou, chung le Khristo ni baoh ye sajba rao sei, ambassador se chung le. Sajba hing se khe ambassador se. Jisu Khristo ni ong ye se chung le bahcha ye tong ou. Jisu Khristo ni ong ye se chung le sakhouh ye tong ou. Jisu Khristo ni khorang se chung le. Tma mi sing khe ro pore khe chung mai ha, Isor chini deing yo sasa ye tong mi. Chini deing yo se bung se sasa ye tong ou. Khathoi ya rao ni baoh panda wo sakhi bahchanai, khupor kaham no sanai, chini deing yo se Jisu Khristo sakhouh ou. Abo no chung le Jisu Khristo ni khorang se, bini ambassador se chung le. Jisu Khristo ni sajba rao se. Amang thohphi ya, chung le Jisu Khristo ni bukha se. Jisu Khristo ni bukha rao se. Are mi chung uaingsouhma nai di, Dayud no sa dei se. Bo le aini bkha ni choungmo dei khe brouh ong ha, are sa ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Dayud no aini bkha ni brouh dei khe ye mai ha, bung se aini jesuh choungmo dei tangmai nai, are. Kchusoyang Isor se Dayud no bini bkha ni choungmo dei khe mai ou. Akhe aini choungmo joto rao no bung se tangmai nai. Chung pho Jisu Khristo ni bkha dei khe chung no pho saikhouh lanai rao se. Jisu Khristo ni bkha brekhe choung tong, chung se abo no splung suh ni nang ou. Jisu Khristo choungmo le, khupor kaham no ksaih ri ma se. Sajba se chung le, chung le Jisu Khristo ni khorang se. Are mi khupor kaham le chung le, sakhouh ni bari nangmo se. Bo se ro chung sima chung Christian khathoinai rao, 97%, 97% chung Christian ong tongnai rao khupor kaham no sakhouh ya. 97% lih se. Ada le chung ou bo khupor kaham sakhouhma le, evangelist rao ni samung se, pastor rao ni samung se, missionary rao ni samung se, are hing ye choungnai rao tongpai ou. Bo se, tei pho no chung sa le khupor kaham le chung joto khathoinai rao panda wo sakhouhma yakmar Jisu Khristo chung no ri ou. Joto ni panda se. Ada khe bodei khe, choungnai rao pho no tong ou. Khupor kaham sakhouhma le betha kraohma se are hing chung. Kraohma khe ma tong ou. Bo se khupor kaham sama le kláima se. Tini chung salaima le khupor kaham no chung brekhe kláima khe sakhouh mai nai. Sasaoh ni testimony bai khe. Bo no chung tei chung salai na. Ada khe bo bodei khe chung ou, khathoi ya rao bai khe kraoh khe ma question khe yag khe le, ang brekhe ye, bo no sakhouh khnari mai ni. Are hing ye chung chini Christian rao bsing wo chung nai pho tong ou. Aro panda khupor kaham sakhouh ya. Question kraoh khe ma rao khe ya no hing ye. Ami ro chung sima le kma nai di. Pitor le sa ou. nrao a samo rao no bini khe sungphai khe, abo rao no sakhui ye khnari mai na dei, nrao zai ong tong di, are sa ou. Are no chung sima le kma. Chung le omoro zai khe prepare khe ye chung le ready khe tong nai, chini khathoimo, chini a samo Jisu Khristo no chung khathoimo, abo khathoimo ni mul no sakhui ye khnari mai panda wo being sungphai khe, chung sakhui ye khnari mai panda wo chung le zai khe ong ni nang ou. Nai di ro chung sima, chung zai ong thing yo chung no nangkhruh nai Phola Kthar tong ou, chung mungha kri nai kroi. Chung saohthaih ye zai mi sing khe, chini thing yo saohba tongphai nai Phola Kthar se chung no nangkhruh ou. Jisu Khristo ni sakhi bahcha thing yo, bini question kraohma khe yagphi pho chung answer rimai nai wo panda khe ye Phola Kthar se chung no nangkhruh ou. Chung sa ong ya. Yar mi chung khupor kaham sa thing yo kri tongma kroi. Ada khe khupor kaham no bodei khe ong ye samai ya ong pho tong ou, lachimo bai, krimo bai khe ye, chini Christian rao bsing yo khupor kaham no chung samai ya. Nai di chung sima, chung le khupor kaham bo panda wo lachi ye kri tongma kroi. Chung Sadhu Pol thing se chung ong ni nang ou. Sadhu Pol le sa ou, Roma bsung samo ni tang 16 wo, tma hing khe, abo kautma kaham ni khe le ang le lachi ya. Jisu khathoi rao ni baoh ye le abo kautma kaham le mthangnaima Isor ni phaing sei. Are Sadhu Pol le srai khe sa ou, ang le abo kautma kaham ni khe le lachi ya. Sadhu Pol le khe chung ni no lachi nai kroi, tma mi sing khe abo kautma kaham le phaing se aboro se. Ro chung pore khe mai ha, Jisu khathoi rao ni baoh ye le abo kautma kaham le mthangnaima Isor ni phaing sei. Khathoinai rao panda abo kautma kaham le mthangnaima Isor ni phaing se are. Tma mi sing khe abo kautma kaham se chung no jonom thangmo tuinang mai naima. Aro panda no chung lachima kroi, khupor kaham sakhouh nai panda wo chung lachi nai kroi. Chung sakhouh nai se. Bo se chung 97% chung Christian rao khupor kaham no chung sakhouh ya. Phai di chung sakhouhlaima, chung zai onglai na, khabahchalai na. Kláima khe sakhouhmaima, tini no bai khe chung salai na. Khristo ni khupor kaham no chung brekhe kláima khe sakhouhmai nai. Sasaoh ni testimony bai khe, ba somoi kom khe ye, chung brekhe khathoi ya rao no, chung brekhe khupor kaham no sakhouhmai nai. 1 minute witness ni tools keba ka ou, bo no chung use khe ma se. Five point. Abo le tma tma hing sing khe, permission, knoima khebu BC, abo khe before Christ, kethamma khebu TP, abo khebu turning point, kebroima khebu AD, abo khebu after decision, kebama khebu if I never met Christ. Bo kebama point se, chini thangmul wo ba chini testimony bai khe use khe ye, khathoi ya chini pal rao no chung brao no kláima khe khupor kaham sama se. Are mo no keha keha khe chung suspect chung thalaima chung khe na. Keha ma le tma hing sing khe permission hing ou. Adi ro chung sima, keha brouh bai khe chung malai khe, lama hing thing yo de, ba gari ka thing yo pal ong khe de, chung ang phuh wo keha brouh bai khe malai khe chung skang the le chung kma khe nai sing khe, chung snilai no thanng ra nai, nung le buktui ni phi, ang la ro ni se, nung le kma khe phi, are hing no chung poila le chung snilai thanng ra nai. Snilai thanngpaimo ni yakgu khe, ang bo khe keha permission sai ni nai. Ata de klái nai ha, mama de klái nai ha. Ata, ang nung no kauthai le sungmai no, are ye permission khe nai se. Ata, ang nung no kauthai le sungmai no, are ye bung no phuh khe permission sai nai, nung skang the ro porichoi onglaipai khe. Bodei khe porichoi onglaipaimo ni yakgu wo bodei khe ang nung no kauthai le sungmai no hing ya sing khe, bung ihih le hingmai nai ya. Bada le ihih pho no hing ni pho tong nai. Bo se ihih hing thanng phuh le, chung bo khe tre le kauma no cho thanng nai. Bo se bung sa di kma hing ye bung answer ri khe, arphuh nung chitre keha question bung no ma khe phi nai. Ata, nini thangmul wo best thing ba happy memory le tma phi nini thangmul wo nini life wo, are so nai se. Knoima question le, nini best thing nini life wo, nini thangsa ni jibon nini best thing le tma phi, happy memory le tma phi, uaingsouh ye tongma, khakchang ye tongma, nini best thing le tma phi, are so nai. Arphuh bung abo answer no rimai nai de, rimai de, abo le bini thing yo se. Rimai ya ongphi na ong pho, arphuh khe nung tre keha question bung no saphi nai. Aini baoh panda wo best thing no ang nung no sakhouh ye khnari de, are ye chi question khe phi nai se. Aini best thing, aini happy memory no nung no sakhouh ye khnari nai de. Arphuh wo bung hing ya sing khe, abo no keha permission le pai ye thanng ra ro. Permission chung lapai ha le khe, bung hing ya sing khe. Arphuh le nung raisa ma le tma hing sing khe, taoh le Knoima step. Knoima le tma hing sing khe toro chung mai ha, BC hing ou, before Christ no chung raisa chenai ong ha. Abo le tma hing sing khe, nini life wo Jisu Khristo no mai ya kho phuh le, before Christ. Jisu Khristo no mai ya kho phuh le, nung brekhe brekhe lama wo kluh ye tong. Buktui buktui lama wo nung kluh ye, nung nouhmo hing tong. Abo no ketham no chouh sa nai se. Ketham point no. Ang Jisu Khristo no mai ya kho phuh le ang bodei bodei ma hamyama lama wo se ang hing ye tong ou. Hingmo ma no bung no poila sakhouh khnari ga nai. Before Christ, Jisu Khristo no mai ya kho phuh le. Ang chouh arao de tong, ang tongmung alidra wo de tong. Abo ma ketham no chouh sa nai se, short khe sa nai. Nai di ro nai testimony souhphai nai ha, before Christ, Jisu Khristo no ang yachaoh le kho phuh le, ang achai kta ong ya kho phuh wo ni aini ketham point, ang kma wo hamyama samo ang kluh ye tong. Hing ha sing khe, kehama point le tma hing sing khe nai di, aini thangmul wo ang class 9 ching yo se, chrai phuh ching yo se ang bo arao no nma, akhe bo flag no nma rao, akhe dendrek suhma rao ching yo se ang raisa ye tha. Aini chlaha pal deing yo se, adma jila khaoh bai ang lam ri ye tha. Yar mi keha le mala aini hamyama le ang Jisu Khristo no mai ya kho phuh wo, aini keha hamyama le bo phihnaima jila khaoh bai ang lam ri ye tha. Knoima Jisu Khristo no ang mai ya kho phuh le, tma hing sing khe, aini thing yo mungha asamo kroi, hopeless se. Thoipaimo ni yakgu wo ang tma ong nai hala. Aini buskang ni asama mungha mthaima pho kroi. Kethama ang Jisu Khristo no mai ya kho phuh wo le, purthimbi ni world system wo se gbu ye tong, tongthao cháthao. Adma jila khaoh bai se gbul ye tong. Tini yo ang Christian ongphi tong pho, born Christian ongphi tong pho, tini khathoi rao ni phuja de ong, kma de ong, adma jila khaoh bai se berai gruh ye berai ye tong. Bodei khe se aini before Christ, Jisu Khristo no mai ya kho phuh le, bodei khe se ang pho lam ri ye tong ou. Abo dei khe ketham point no chung sapai khe, knoima le tma hing sing khe, knoima khebu TP hing ou, turning point. Abo khe nung sakhouh khnari nai hala. Bodei bodei khe se ang mungtham no chung sa nai. Chung before Christ, Jisu Khristo no mai ya kho phuh wo mungtham. Aini testimony pho no ang ro sa ha. Keha ma le ang sakhouh ha, phihnaima jila khaoh bai se ang lam ri ye tong ou. Knoima khe bai thing asamo hopeless, kethama khebu world system wo no gbu ye tong, tongthao cháthao. Bodei khe no gbor ong ye, nouhmo jila khaoh bai hinggruh ye berai ye tong. Aini join ni sal wo. Aini class 9, class 10 no ang pore tong phuh ni somoi yo. Bodei khe se ang Jisu Khristo no mai ya kho phuh le, ang bodei gbul ye berai tong. Akhe turning point, to khe chung salai na, TP turning point. Brekhe Jisu Khristo no khathoi yachaoh laphi hala. To khe souhphai tha. Arphuh no nung sa nai, Jisu Khristo no, Jisu Khristo ni khupor kaham no nung brekhe khnaphi hala. Turning point se abo le. Nung Jisu Khristo ni khupor kaham no khna ye, Jisu Khristo no yachaoh lamo ni testimony no nung bung no sakhouh ye ma khnari nai. Abo ni testimony no. Bo se nai di, aini testimony ha sing khe, Jisu Khristo ni khupor kaham le ang chrai phang sning ching se ang le khnasa phai ou. Tma mi sing khe, achai ye ang le Christian se. Born Christian se ang le. Yar mi Jisu Khristo ni kautma kaham le ang le Sunday school ching yo se ang khnasa ye phai ou. Bo se arphuh ang Jisu Khristo no tuikhouhnai bagra hing ye personal khe ang yachaoh lai ya. Bodei khe se time pho ang sa, tongthao cháthao wo se ang gbul ye berai ye tong. Bo se aini turning point le tma hing sing khe, Jisu Khristo no phuh ang aini pap no kose ye ang yachaoh la hing sing khe, nai di, aini pal keha tong ou, bung khe broi derari khui ha. Broi derari khui khe bichar wo kanai ong ha. Akhe bichar wo ka phuh khe, bo aini pal no, bo broi no derari ou hing ye sakhi rokma khebu ang ong ye thanng ha. Tma mi sing khe, abo aini pal bai khe se ang bisi baoh tong ou. Akhe bo aini pal abo broi khe malai phruh pho pal ri sing tongnaiha se. Yar phuh khe aini turning point aboro phuh khe ang betha lachi ha. Abo bichar wo kanai, ang sakhi ri nma. Tma mi sing khe, abo bichar khenaiha pho tre keha pho keha ya, apa so se. Abo ni choudri bichar khenaiha. Yar mi aphuh ang bari ma uana ha, bari ang lachi ha, bari ang kri ha, brekhe ang aro bichar wo bahchai, houhgra ni buskang wo ang bahchai ye, bo chlaha no bo broi bai tonglai ou. Are ang sakhi ri phehnai hala. Are hing ye, betha uana ye ma thanng, bichar appointment date de pai mi yakgu wo khe. Nungbu sakhi ma ri nai hing ye, ano khebu sakhi rom ye tong mi. Yar phuh khe ang betha uana ha, arphuh se ang turning point, arphuh se ang kosi ou. Ang lachima somoi souhphai, krehma somoi souhphai phuh se, ang phuh se ang Jisu Khristo ni prarthana khe yachaoh la ou. Kosi ou ang phuh se ang, Probhu, ano taoh waiha bo bipod ni toi ni ano phiouh phigra di. Ang no abo bichar wo ta kari phigra di. Tre le ang nini samung wo nini lama wo se ang hingnaiha. Are hing ha pho ang kosi ou, Jisu Khristo no ang prarthana khe ou. Abo dei khe no ang abo bichar wo kani youh ye tha. Mami sing khe abo aini pal, bung sasaoh no kose la ha, ang bai no hing ye bo deramo le. Are ye bung kose tha mi, ang sakhi ri ni pho no youh ha. Bodei khe se Jisu Khristo no bo lachimai ni bung ano phiouh ou. Mane ang kosemo no Jisu Khristo yachaoh ye accept khe ou. Bodei khe se taisi yaphang le ang pho aini testimony no sa tha sing khe, chlaha pal ni deing yo se. Abo dei khe se tongmung hamyama jila kau bai se lam ri ye tong. Bo se turning point souhphai ha, ang phuh khe ang Jisu Khristo dei kose ha, tre le ang abo phihnaima hamyama joto no yak bera nai ha. Are hing ye kose ye se, aphuh chi khe ang abo no aste aste khe abo hamyama joto no bera ye. Akhe Jisu Khristo no saikhouh ye la ha, bini samung wo panda wo. Arphuh ching khe no ang Sunday school ni master ong ye se, Sunday school wo teacher ong ye se ang chraiha rao no phrungma jila kau lam ri ye tha. Akhe abo ching khe ang Bible betha ma pore ha. Aini Bible keha tong ou, chungha kchih ri ye ang ma pore ou, betha ma saohthaih ou. Mami sing khe master pho jang khaoh thanng mi. Akhe jai ni klaha par, bodei khe nung chang naima rao bai khebu, ang aste aste khe brao bai khebu knoih ye no ma phai ha. Nai di ro chung siatma, chung join ongnai rao, chung klaha pal khamo bari tikna no. Nung brouh kaham phung tong ra thou. Nung chrai phle nung brouh kaham phung tong ra thou. Bo se hamyama chlaha pal malai ha sing khe, nung no pho abo hamyama jila kau bai yak soi ye tinang nai se. Are mo panda wo phai di chung siatma le kma, chini chlaha pal chung khamo tikna no. Gboima chlaha pal kaham bai ma bai khe chung pal kha nai no. Are sing khe chung bodei khe no hamyama jila kau bai chung bu ye thanng nai se, hing ye thanng nai se. Are mo chung siatma le kma, kethama point le, turning point. Nung brekhe Jisu Khristo ni khupor kaham no khna phi ya la, akhe nung brekhe yachaoh la phi ya la, abo ni bthaima no banduh khe ye, abo nung nini testimony bai khe ye, bo no sakhouh ye ma khnari nai. Abo pai khe le tma sing khe, AD souhphai ha. Okay, after decision. Nung bodei khe ye Jisu Khristo no yachaoh la phuh wo, ba Jisu Khristo no maimo ni deing yo, nini thing yo hammo ma, positive benefit ketham no sa nang nai. Bang bisi sanai pho nang ya, ketham chouh se. Nai di, bo no tui aini personal testimony no sa tha sing khe, Jisu Khristo no maimo ni deing yo, aini kethama positive benefit le tma sing khe, nesa mukto. Mane kma, abo phehnaima hamyama bo joto yo ni ang baihkhouh bi mai ha. Knoima le tma sing khe, tei pho ang sa ha, ang Jisu Khristo no mai ya kho phuh le, before Christ wo le ang le tma sing khe, hopeless wo se tong ou. Maha asa ma bthai kroi. Thoipaimo ni yakgu ang bro thanngnai ha, aini phola tma nai hala, aini future tma nai hala, bodei khe se aini hopeless. Bo se to le aini asa ma mai ha. Jisu Khristo no ang yachaoh lamo de aini asa ma tong, thoipaimo ni yakgu wo le ang le Jisu Khristo yakpha khuri se thanng nai. Sorgo groi nangma Jisu Khristo bai khe pal ang khakchang khusi khe tongnai hingmo asa ma aini hope tong ou to le. Kethama khebu, Bible phrungma se, Jisu Khristo no saikhouh ye la. Taoh pho nang no ang je mai msni le, nang no ang Isor ni kauthai, Bible ni kautma no phrung ye ma tong ou. Ama thouhphi ya, jokhon ang bodei khe ang kha pherao khe, Sunday school master ong ye se, 2 bosor ang chraiha rao ni Sunday school master ong ye ang ma phrungphi na. To le ang yak hoih tha, mami bo evangelist samung rao tanai tha panda no, yak hoih mai ha. Bodei khe se ang aini thing yo positive benefit kethama le, phihnaima abodeima joto ni yak hoih mai ha. Akhe aini thing yo asa ma kplung sei. Akhe Isor ni samung tangma, abo joto rao se ang thuhphi ye mai ha. Bodei khe nini personal testimony no tui ye, nung Jisu Khristo no maimo de nini hammo ma no ketham no rtuhkhouh ye nung sakhouh ni nang nai. Akhe taoh khe kebama point souhphai ha. Kebama le tma sing khe, if I had never met Jesus Christ. Nung Jisu Khristo no mai ya mi sing khe, ang kma kma wo taoh wo ang ong tong no, abo no sa nung sakhouh ye ma khnari phi nai. Ang se taisi yaphang Jisu Khristo no yachaoh ye lem sing khe, ang le taoh le bodei bodei hamyama jilakhaoh se tre lam ri ye se, hamyama mnaohma jilakhaoh se yapri se se, ang le thoikhaoh se thanng dou hingma kautma rao nung sakhouh kha nang nai. Jisu Khristo bai malai ya mi sing khe, Jisu Khristo no ang yachaoh ye la ya mi sing khe, aini tongmung akol le hamyama jilakhaoh bai se yapri se se, ekdom mnaohmo se ang le hinngruh ye hopeless khe se ang le hinngruh ye ma tong nai. Hingmungma kebama point khebu nung sakhouh ye khnari nang nai. Bodei khe se bo five tool no chung use khe, chini sasaoh ni personal testimony bai khe ye, chung keha brouh no kláima khe ye khupor kaham sakhouh ye khnari mai ou. Nai di, chung sima bo ni khui le tre le chung khathoi ya rao no khupor kaham sama lama kaham nuh ya. Bo kebama point khui le. Are sing khe nai di, chung sima, khathoi ya rao no chung Jisu Khristo se tuikhouhnai bagra hing ye chung sa sing khe, brao kma sa nai, chung khathoi tong pho Isor se, are se sagra nai se. Bodei khe se nung tre Jisu Khristo ni kautma kaham no sama sujuk mai ya ong ye thanng ou, sujuk mai ya. Yar mi bodei khe nini personal testimony bai khe nung bung no sa ha sing khe, bung ang phuh le ma uaingsouh nai se. Nini life change ong thanngmo, slái thanng rao no nuh ye, bini phung khaduhma souhphai nai se. Souhphai nai se. Bodei khe bo five point chung se la khe, khe chung permission ma sai nai. Abo permission no no chung poila khe kma khe nai, ang nung no kauthai sungmai nai de. Bung yes hing khe, nini best thing le tma phi nini life wo hing so nai. Bung samai ya pho tongthou, samai pho tongthou, abo ni answer le. Apho nung chih tre ka question khe phi nai, aini best things, aini thangmo le hamthouhmo ma ang nung no sakhouh ye khnari nai de. Bung yes hing pho khe nung knoima wo souhphai nai ha. Abo knoima le tma sing khe before Christ, Jisu Khristo no mai ya kho pho le ang bodei bodei khe se tong ou, bodei bodei ma hamyamo se ang kluh ye tong ou sa nai. Bo se TP hing ou, turning point. Jisu Khristo ni khorang no ang khna ye ang Jisu Khristo no yachaoh ye la ha. Abo ni turning point. Brekhe nung Jisu Khristo no yachaoh la, abo ni turning point, nung brekhe achai kta ong, nung brekhe born again ong, abo turning point nung ma sa nai. Abo pai khe, after decision hing ou. Abo le tma hing sing khe nung Jisu Khristo no mai ye, nini hammoma positive benefit ketham no nung sakhouh ye ma khnari nai. Abo pai khe kebama le tma hing sing khe, ang se Jisu Khristo no mai ya kho ong tong sing khe, Jisu Khristo bai khe ang malai ya ong tong mi sing khe, ang le bodei bodei khe se hamyama lama se taoh ang hing tong nai. Bo se Jisu Khristo no ang mai thanng mi, adma joto no yak bera mai ha. Bodei khe bo five point ni personal testimony bai khe ye chung keha brouh no kláima khe ye, kom somoi yo khe ye chung khupor kaham sakhouh mai ou. Bo kebama point no chung sapai khe, aini testimony no khnamo panda wo khakchang ha hing sa nai. Abo sapai khe, tre jodi se bung khnamchu mi sing khe, arphuh nung question khe mai ou, abo le tma hing sing khe, nini sasaoh baoh ye tma choung hing chung khe nai. Nung se taoh wo thoi thanng khe sorgo ma thanng nai de hing so nai samo na. Boro pa kebama point no use khe pai khe bung ni tre khnamchu ye interest ong tong sing khe, nini sasaoh ni baoh ye nung tma choung? Nung se taoh wo thoi thanng khe nung sorgo ma thanng nai de? Bodei ma question no khe nai se. Bodei khe question khe ha sing khe bini confuse souhphai nai se. Nung taoh wo thoi thanng khe sorgo mai nai de hing question song ha sing khe, abo ni answer le khathoi ya rao thing le kroi. Abo ni answer le Jisu Khristo ni thing keha chouh se tong ou. Ba Jisu Khristo no khathoinai rao thing keha chouh se, thoiphimo ni yakgu wo sorgo mai ni answer le Jisu Khristo ni thing chouh se, ba Christian khathoinai rao ni thing chouh se. Bung samai ya ong nai se. Arphuh nung sa nai, brouh rao brekhe ong khe sorgo mai nai. Nung khna de khnamchu. Bible ni deing yo se chung sorgo maima lama tong ou. Are hing ye Jisu Khristo ni khupor no aphuh khe nung detail khe sakhouh ye ma khnarima sujuk nung mai ha. Lama phiao ye ri ha abo khe. Sorgo le Jisu Khristo no yachaoh lamo dei sei. Taisi yaphang Adam chi yo chung brouh mnusu le papi se ong ha. Abo pap no tuikhouhnai ni panda no Jisu Khristo achai ha. Bung se chini saoh slái Kalbari kros wo thoi ye chini joto pap no, chini pap rao se chaoh ye mi ong tongmo rao no ying dei khe phuih ni panda wo bung se Kalbari kros wo thoi ha. Je bung no khathoinai, je bung no yachaoh lanai rao le, saoh ni pap tongmo no kose ye bung no khathoinai rao le ying dei khe phuih se sorgo ma thanng nai. Mami sing khe Jisu Khristo se, bung se lama, bung se gboima, akhe bung se rangma. Bini deing ya sing khe, Kchusoyang Isor ni thing le thanngmai ya, ba sorgo le thanngmai ya. Jisu se lama, bung se keha chouh lama, bung se gboima. Bodei khe ma kautma rao no chung arphuh le chung tre phesa ye, abo keha brouh no chung khathoiha no chung khupor kaham sakhouh ye khnari mai ou. Bodei khe lama tong ou. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma nai di. Bo keba point no tui ye chung phai di, chung khathoinai rao use khe le khe na. Bo five tools no. Bo keba ma atiyar no. Point ni testimony bai khe ye phai di chung khathoinai rao khupor kaham no chung sakhouhlai na. Tai pho no chung salai ha. Chung le Jisu Khristo ni sajba rao se, chung le sakhouhnai nang ou. Nung Jisu Khristo no yachaoh lamo, ang Jisu Khristo no yachaoh lamo, abo ni kautma kaham no chung le bini pho sakhouh nai se. Bo se Jisu Khristo chini sahka wo tangri ni mchumo. Chung le Jisu Khristo ni sakhi chung le bahcha ni nang ou. Yar mi bo five tools, kom somoi yo khe chung keha khathoiha no chung khupor kaham sakhouh ye khnarima lama tong. Ami khakchangha nrao bchinai asa khe ou, tini no bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothe-mo bai chámo jora wo chung no bchimai nai ba khe samung wo phrangmai nai. Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ong thou. Khakchangha.